Ыран Чӑваш Ене Итали делегацийӗ килсе ҫитет. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енпе Итали хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки иртнӗ ҫул вӗҫӗнче калаҫнӑччӗ. Пирӗн республикӑри Изва, Кетра, Четра, Пике предприятисем Итали ҫӗршывӗнчи предприятисемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне продукципе ҫеҫ мар, технологипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Иртнӗ тӗлпулура итальянсем Раҫҫейри инвестици хывасси пирки те калаҫнӑччӗ. Паян вӑл таварсемпе тивӗҫтерме ҫеҫ мар, Чӑваш Енри экономикӑна ҫӗнетме тӗрлӗ технологисемпе тивӗҫтерме хатӗр.